Nari tukolie Jumapili 12 gwika Kisii kya Nyamira tomacha kuligereria egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko ni chitaya chibwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chibwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyesano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imejumu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegelia bale Theater Technology ama egelio a HTS NASCOP nkurwa bale nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chokomenya nigo bale asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kya Kisii Low Court mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwate kigari chobosombi asebali bakurwale amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokuba kiresimi asinamba enotisano na ibere marakabere isano na iseto isano na ibere ayemo Gusii enotisano na ibere isato ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
omurubiri okubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Mbiamuno sana se avanchi bonsi b'Chigosori kwendera kuba ime Ndizi TV adai kwanyerera umuroberi bw'Chigosori achinga kichiri mbono ngo kwariga bena se umuroberi bw'Chigosori barabutamba kwa tunanche ndemo Steven Captain 001 utakira chinsa bune chiga wika chinsa 12:30 twemanyia mange gwetera bwatani b'Chigosori ku chinsa mu ubako baiga sege ikaro bate bya mange arengete Chigosori anje ko bate iboli ndelyonsi birengeli binde byonsi nabo usagara twensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net na SMS line yaito no iregura basura turikiri otobe komo chakira boniga bakomo elio. Tanda kena mangia gendra terero yagati ya FEB ya African Cup of Nations tayari ko batugotwara Chigosori chiavene konyora namba 3 ne namba ya 4 ningora bya seri tukolera sera nyare ko banero ne gusubira nyare ko benko ngati timu ya DR Congo era nyare ko bage ko ba ase seme yo mone timu ya South Africa mbati ya mane tomanyanda keningo ko ba namba ya 3 ningo ko ba namba ya 4 ba timu chonsi Gusii otwaro botindi na goswa sense mwe final ya African Cup of Nations abwase timu ya Cote d'Ivoire abandi banyeruka Ivory Coast abara barigani baikira sensemeri ye finali na litko ndiankyo mera kwa bakosori ya sechi finali se baranyare kwa bakosori nere gosori ranyare kwa gekobe gosori entindi gati yabo na the Super Eagles fameka inebu na Nigeria ntumanye umubui kuruchinse chibere chikuruense ya West Africa ningora ase entunde ya African Cup of Nations magao buibabu ngo igase kombe kwa timu ya Senegal wakwisiko ase chintunda cha mapema chia emerania ya African Cup of Nations yo mwakoyo igotobe komo chakira boni gamba komo eli otebya alliance pya gendrete korwa seviti ne chinse mo chinde kurondero iga ndo bateri bagari ya bene egotwara omobwatani korwa senya getari ya Kisii Teaching and Referral Hospital marangite Chigosori nere andake urobosio bwe Chigosori chikorwa se enyagetari ali no araiga otoya mangora mwa arengete andake Chigosori na mbuya ke Chigosori chibwata andake asomo beroito kosasa ensemeri yo bocheno boito yarakoba to goskabosio igo mbuya bona sali maite kanisa kwale gotosabira kwa mnyogalioka kwikamba kasomo robere igo karibu sana. Asante sana. Okay. China yabero nomo ko wika tuoga saa sindori tukoligima abone sabato ya rende turaika morende tura sanga ke igole ye sports. Hasa mlikuwa ne bunangwa to sabira. Ya kabisa. Kama nchole ontua saberu ti manyayo nyokoro mu sabato ayengwa to sabira kole doje to sabereti ama sabo ya abantu buno mugeni to baterero iga na rawo tanga twensi kole ndese faida ya umwancho muligere lyandake na bote bendeke kunuse mukeli okorwa wikanda ke boniga tumekosama ngana renge to bunyagitali bwao. Nje samarieta ngongoro ku Dr. Temo Donald Ongechi mkanya nkongo mbwa na nyagitali ngokolega asini ya Kisii Teaching and Referral Hospital muna munyagitali bwa Mario ono na takaturaba gosori koro ye Chigosori kyara ntu kurutu ibole tuturabana twabere toko Yesu mupira kere twagakira masakara bakamuna tuwachite tukanda chiskuru twarakira chitimu ibere isato bakabona indi gas twasubire gas tubokera chitimu chigazirende
nimete negente kia sana ndake gotorera aya onsi pini metwikira bone gandake gwetira abantu bechinguru na baiga wane kirevu na ndake nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital negwate timi yenkoyo na bate mine sana nga kyo muri bange chese mochi Eldoret bakole tibi yabuna rayare ko bagate biaiga bakabatinse mochi Gilgil bawonchukananire tima ya anake kilikia kodre batore chisabali chese FEB mwanchi murigeri kengeli gya KTRHFC kaikerwete Karangi ya KTRHFC na kibwate kurukuru kare sana kuru 2013 kere na rengo na resto munyagitari orengo mnatorosi timu yenyagitari kini kerenge litakire imemono kero munyagitari yuto acha omugeni Dr. Oimeke CEO ya nyagitari Dr. Oimeke Marita na mweresta kenera kabana na kibwate birengere bya na dianchete tukagenderera gosione team tournament itentangani ya renge LSK tournament ya renge stadium ya Gusii stadium yitu abete namba 3 tukagwe kombe namba 3 tugacha tukagenda inter hospital tournament tuwate chinya gitari chinene Kenyatta MTRH Kijabe Tenwek Madaktari FC Kitale Referral Hospital FC ono chinya gitari chitu kaende tournament yeri tukelimo tukabua ono ni tutole mabingwa yo kwanda ndeye moyo gosareti chinse mochiri Eldoret ine tournament ya Ring Eldoret tournament iyo ko bakabiro umwaka mutinyo gatatu no yo kianda ono mu mutinyo yo gatatu ko genda tore 10 work chitim chance mna chi defending champion again tukaimo gitego cyo to chigo defending compete erenge nene ye compete ese yo korosi timu yitu ya nyagitari nuko konya bachezaji beito mono chitimu chitali chiabere chikobwa nyonyo chenye gitari uchanyonye matibabu physiotherapy ucha gukora x-ray ucha gupimwa obobo bonene boro esingi almost chitimu chichons pi nda monzo te omaine babu ati insurance including etimu itena ni Shabana na leta coach ya wana chagari pamzo kamweti nyagitari kamoro kere na watu walenge no munyagitari tomo nene CEO Dr. Imeke na watu wa moro kere tinya gitari physiotherapy tomo na yaro si gumne ele kama kete x-ray ya saba mchezaji bara ati x-ray in case emergency team yeto chire radio mchezaji na kugeti gese na omia obe abako munyagitari mbari ready asenche erengo ya nene lina ki umuchezaji naisa ko bomire getike yonsi abanyagitari bayitombara oya the sports injuries especially umutu so mbare ready so no ikari na boko emergency gari na umuntu nya na ajari abako ajari kaya geti impara lesenkai so I've told them clear instructions na kero wiki unyagitari nya no muchezaji wakirugeti nya no mutu watu omugese nanda atumu tafadhali I will first consideration ili ya tomekiri na ituona na nchemno mchezaji ngofili na basani bana mbariki mbaye kuna yabara wiki wangu kali mbatibi we yani na ile agency tachana nyagitari ukwambiri Dr. Atemo ni maite ntokwa na mangana karengeta ndakeguro ya kubwatira na korora katia aba gosolo chitimu tubata solongorwa Gusii na awareness babwata ndake kubwatira na banditari senju ni chitimu chinge na bwateba nchibwati insurance timu nyinge chikogoso kera chikogosori ndake nchibwatira nya first aid kit ndake kokora bagosori batwara ndake baba risk sana kutwara chinja chirabe delicate sana ndake munyagitari sokoba taliangoro nitusanga mangegora kuritura na setimu ya KTRHFC kwanya kwabo gusangana kena CEO engeni Dr. Oimeke matore birengeli bwate kaine mwara chire CHIGOSORI gochiziko kulinda ndake abanyagitari bagwate gasiere ngo ngusanda buna itwa barali nakono kubalenta amu mpaka mutu ale team chi department au chigwa nake process yeyo ekoberete goseba berete ngwakiro munyagitari Oimeke munambuye mono sana egasi abanyagitari babwate ni nyinge lakini rende tubwate chinse cy'ukore gasi mito yokorete timu hii actually yani ngemne gosori like after kiregasi yereto tebe saa 10 saa 10:30 saa 11 abanyagitari bandi bagoso shift yabangao is that break in between 5 to 7 twatita ko nyara chinas
abanyagitari bamarioga abanyagitari bandi idle within that time. So we were even trying to avoid into tokoroka moshene nyagitari. So bona abanyagitari abange bamanyire mune team yane nige manyite mune goika saa 10:30 wansiri gukore gasi ya mune goika saa 11 igoro osoire getike ya KMTC matari tuwaka mazoezi itombaka saa 12:30 tuwasoka. So again tuwakore nkinaki enyagitari tari football yo katimu ya Beiro nyagitari ya family choir yenyagitari eyo gotera national events nini nohere nyagitari ntobwate a group ya zumba bali bagotamba bwate talent ya mupira bakunyana gukora so ntogurworo seti zumba ase bakogenda mwarogoba every Tuesday and Thursday from also 5 to 7 a hall bayigorire bakubekira umuziki bakoreki ba dance bagundisho various styles chogo dance. So nero ntobwate indoor games muna chess what Scrabble, which are now in process yo ukarabu. So we also targeting collector indoor games in table tennis, darts, pool, so that that's our nyagitari on the ones who what talent already bagali was shit in. So if kigia konyira abanyagitari abange ko babonse imbare gabo basoire team mune yane ya football, whatever, it's not only about medical field but it's also about health. Kera mande batebiro yo wade chikiro 98 wana tebiro 70. Ore so nkokonyere nyonye murari nkwimukeyo oyo gatebiro naga ikire nyombo nyoromoro so nini konyora that mental health. So kwanya korregiti the body is exhausted nkonyoro kwarara buya kwabuka mambi or fresh and everything. So sports and health is one thing. So njengo ke toko virusana inkorokana sports meets health or yani ibine bintu binyoma ine tubane toko virusana because basically irenya gitari yito no ganda arinya gitari ya service ya CEO umuntu olengo mutanga ninya gitari ya superintendent igaringe koroku obwaka ine are mu murumu abona aringe coach obwako ino mchezaji no mpira mbako cheza the national team. So you can see that correlation that bintu byo nyagitari health na sports toko virusana asiki sababu ni omchezaji umuya na bokonyora lera go perform getibu yamboga kwara inde monesta mambinde makwimuka chuche umupira etimu ngawe sene weekend umwatenda mu wikato nyonsiri go kwanyora alinse pimba ko buri onde amomunyi inde amomo ngawe onde amomo ngawe ade oyo kwa ande amomo ngawe tali oyora okay mubwekano okay so sababu nereki onyore mchezaji tabwati afya ya kiakili minetire ki tarari tibuya asarara train tibuya ta relax timobero to relax it. That means mental health ya it stable, that player will not perform. That's why konyora player bange kerebari in a lot of stress mchezaji tari kucheza mpira mwaka mwingoli moto no libona tumenya tirisingi kyabike. So health and sports mbiko botuka tumetento lego sanga mangi mana se enkoyanda ke KTRHFC obonyagitari mbuya kiyanda kiboko bwatera na kubororo nyase kitimu tore kitimu chigotwara chinjari yabe ho muno kore transfer ko mausori yabwate chinjari ntosanga yuaso we mekorende narro kuri riboni ganda kentara so mati message ya Facebook andake baro bakoboli andake naberabe no mungino lese kenyoroime umuga ko lese kenyoroime ase bone naberabe tari gwaka mupiro stabwati bamwabo una Kisii waze osebuna KTRH eroro tabwati bamwabo ondaibo to korama soezi onyara kobaga kuyari nenda kerinera twari health yetu kwanera kore tuna exercise ne CHIGOSORI timanyaro option kitu abantu baite babwate se binyoro mali kwendere na mazoezi yae disori niri sana egente getangania abantu bari bekinyoro nko bateria tiga etangani bara encourage abana babo bagende in for sports tigo tanga masomo kegera nanyora abana bange bagotana maite to gande michesa abayibori bago tuita enga kirite ntu agaitiru to gotwaranya mupira nyomba lakini bono enga kichi skuru nchiro siri curriculum yabo that abana bago soka saa 10 igoro baka saa 11:30 for games. So the rest of the time go soma bari iyo minute disturbance day ari bari kinyora ari ya mono tote babangina bari nabagaka batanyare go swageti
Njari nkobasemiga mbanya guisumbwa tinatete kogenda achikogenda para achikominyoka gesegetie kenene ari muaye iga no akorosi gasanyererega utara kurumate iga pakegita roro yesoro sinyonya se compound yake gotu aranyara nonchukana na nyonya gatano igente kenene keri origa murake orosake nekyo bono aise kogekora buya eborwire muno bw'ekisukari wa pressure nonye chiabo cancer ebiko reduce igo tutakiria tina tigandi gya bangi na baminta bagaka baminto togende geti tokoreki nabo gokora yabwika afya ni yaga yabwika abo kora yabwika amarwire nara kwambukizwa n'abantu lakini amarwire nara tunajipia sisi wenyewe tokuruka nani communicable diseases ore muna chiabo cancer mune pressure mune sukari Metanda keseli buli inkone itole rege tebate murubirio bene sana tebate mumanyoro mogosori na ugate team na tenderete CHIGOSORI cross nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital oterera mangana ki obwamate kibororo kunyuma na kikoro gati CHIGOSORI amana ke nobo bwene bwao naye kunyara kobago kobabuya nakitoko burukani ebyo si bito banya mankuru esipare nchaba na bamanyibo baime itunde bwati umanyibonge go chime konda nyasaire yatateri baga ryoko bukwa buli amaboli kubatwara iga naye bunoko boli na kibina kwanyarira koba gokwana na lichibria ona kitora na se team ya KTRHFC ya mona CHIGOSORI burongano chienko yandake nimete amaro engane tugende gusanga ndobate bali batari gukora mazoezi yaya arote abamya ka script ndi gukora gosori echi jetigana kolega sinara na nyombo timanyaro ese ulimwengu ya warero lifestyle diseases chire bone igandake inkyo exposed to engaki otari kwe batana mangana gosori yes isoli niri yamo ente getangani onyore tori kwibwata na magana CHIGOSORI banta bange bayirire CHIGOSORI muna umupira rugby safari rally nini amazoezi ya dominity abarwire nero n'uburwire bw'esukari urwire bwa pressure cancer nini amarwire yagoche singinja abantu emebere yabo babere mbali gukora amazoezi muno uburwire bw'esukari urwire bw'esukari ekero gukora agazoezi gakego mambi gesemaro go bugutara esukari eri ekurwa manyinga yache isikondo koka tissues akige kugera uriro urusukari wanza gukya kurumubere kubwa bari bono bakubuka mambi uragera oikaranza abuti mukabwisiko umugasuragera okorabo marogo buragera bo amarwira aya nabagokonyika ase myaka yabagaka abo batanyare kugenda getiko minyo igente gitangana babwanete gukora arosi asa kego nyonya compound ya yeme agutara ngorega kabiri gatatu akoigwa ogire oira notimuka igoteta kina goikogende isikogese goikogende geti lakini kiura nyore no bwateri baga negetinkera ngega abuga aboko gende getikeri watara round iga kabiri gatatu kane iga nini rituko mambi marogo bakoirana marwira yatagokonyora nonyo bwata marwira ayo nyo bwato buriri bw'isukari bwato buriri bwa pressure as long as yo gukora exercise gakego itapungua nabo bono kuno kukiagerege gokonya ne kubwatikanire nende n'echindagira tokuri reme bukuye goteba biyaga muna indagira abantu nyasaya rwitikare n'echindagira cya mugundo ekere twakora bibe ekere bono babono abacha korosi ubwato nini nari tuansite kuri kinyama abone gutekera twagosa matunda twatu ekere bali bagosete babo ivu wono mwanya abantu bono okay ekere twagosa taria okay nyasa yakara twagosire akate abona ya tigenda koro kindazibi ari amacha chiteminya mingacha nari bone kera ari indagire kitare ngo tugateka ari kinyamiki shimiche kirede tamurira kwanje umuriyeri asa murubiro rero umurubiro bene nyagitari ne CHIGOSORI cyomera ne rero iga no chega rero ndengo turika turu mwanje umuriyeri yogendera kwibangendera kwiroberi andake akerena Dr. Donald Ratemo kurwasi nyagitari ya KTR cyo mutendi mona mwana mwana ngite CHIGOSORI gwetera sensemo ya nyagitari otebia mangi gwetera umanyi babwata iga egasi yaito no kwavoria mabori na konyora machibwase amagana ali ya onsi pio bwate na andake balipokote amagana CHIGOSORI rero iga
Shabana tibwati kosolirere kosoria evo erit koria nkiasegeti kia Homa Bay Stadium ngaki pranya kwa bakonyegania timu ya Tusker FC na nyerera Tusker FC Shabana mbanye ikulita nsemo ya first leg. Second leg mayanta kuchukua mara rahisi sana ese timu ya Robert Matano kosoria mwana timu ya Sami Pamzo Molo Gusii FC rero mbali kogosori kosori yabika leti kulia Jumatatu kerebara nyareka bakosoria mwana ensemeri ya Kisumu All Stars ayunto gotevi esoba imekartore kiase enseme ikurenda sebono tandere pwe manya mangegore ya obu amatigatie CHIGOSORI andake amangana ringete obu bwenya na gwesukia unagusuka posio kwegendereria ensemeri ya amazoezi ensemo ya Facebook noje team Facebook more strong aiga sana nero chaiga omuigwa bwa abakinamia oteba am following Lucy Nyaboke anasema kwamba niko ndani na mam Ruth, Dad Ogenche, my sons Master and Felix, my brother Ogembo and Nyarige, together with my aunt Sophia Miamono, Lucy Nyaboke, Nyango ya Lamek Moriasia Otebabuna. I'm tuned in kurwa chinse mochia bo mobea egotoka chinse mochia muvamba imeya Rigoma Ward Nyamira ene bunge ya Kitutu Masaba constituency chino mwana Liverpool FC number 001 mbia sana mwana Liverpool Arsenal tiba korretibu ya korende na bobo gimabole itu Manchester tuanalire Zablon Zalo Okoza yote banche mkaende na Ayora kuruchinse mochirechia South Mogirango tuko pamoja asante Joshua Mbuya Tirimba anasema kwamba niko ndani kutoka Nairobi sehemu ya Ruben Center. I'm together with my wife Dorka Kerubo and my beloved son anaitwa Carlton Tirimba. Tunafuatilia umurobiri wa CHIGOSORI na Captain 001. Ndocha iga Evelyn Misiani atewa kurwa chinse mochia Marani niko ndani asante sana sehemu za Marani. Embu Surengi ya atewa kurwa chinse mochia Bonchari emekaine nsemo ya Bomwancha niko ndani hadi tamati. Kevin Monda anasema Kevin Monda tuned in kama kawa Kilau Nyakez agototo bwati sana agendrete ko bwati ese chinsa unechiga abongatia bali wende to bwati chinsa mochiri cha Facebook mbya mono genda ko beka comment chiao ko bwati iboli rindellionsi ase umunyagitali to bwati rero iga na boko boli igoro yakri ubonte ko manyanda ke igoro yana kiugoto mubiro inkyora akole obebuya na kyore renda samarira ra chigo chibosi uwetera CHIGOSORI na boko beka maboli yao na aiga se studio ninga na kibuna kwanyo deri chivu ria riboli riao andake igoro ya gusanga kwa na nimantara soma chi SMS dakitango te bare ngandake wakora mazoezi na bokwenda geti na bokutumeka buwabu kurende inchobo sebi kwa nemboli tema mono mazoezi ya kwanya kora mugaso kwanya kora kenda tunya kora butuko tema gwakora mugaso kurende bono daktari mete gwasangira mange andake igoro ya obijabwa ama otwara CHIGOSORI kunari omobere oyo amangana gete CHIGOSORI tura na CKTRH mwatarete trip mukanda chinse mochirichia Eldoret ase mogosoreti ase ebiti awo biribire chinse mochirichia Langas Pioneer ali timanyanda ke chitimwenga chia chetese CHIGOSORI echi nanda ke structuring eno na kia renge oika mwikense mwichi final ndake kuruense merie chipool chitimu chia renge chitimu 8 so tokaros chipuli bere nyenye so chitimu chia renge bere kurwa 1-2 na 1-2 chigasoa chiseme final so ya gwetega koreki tugasoa finals toche puli ya inolitagani yes puli tu arenge etimeto ya KTRH tuwate Kenyatta National Hospital tuwate 10 week na Kijabe so abu tukabwachi game chetu chionsi isato tukaba number 1 alafu 10 week ikawa number 2 ase saidi yenen barenge madaktari FC wate MTRH wate Neromoi okay teaching and referral hospital wate Kitale teaching and referral hospital na Kisumu bachito so tukaya nini na Kitale wakacheza na 10 week wakawa 10 week tukomera na ore finali mtu tukacheza na madaktari FC tukomera na Kitale finals so no tu ana manage kubwa 1-0 Sports Club Eldoret Sports Club mwarenge yes. Okay Sports Club Eldoret because ya bwate biti bibere yeah so it was easy and time consuming yes so etimu yeto ya Nyagitari konyerosi na gosabiro umunyagitari wanchire etimu ye
tali omupira yoka erengo yetu tali omupira captain number 1 erengo yetu etogotaka twasoka isiko nabonekere twachete Gilgil etwachete moka Gilgil Mathare Hospital ende gitanga ni twanyorete nasi yarengo twamutete nantu nabanyagitari kuru Kisii Teaching Hospital etimu yetu nigebwate kila daktari chisajo chipharmacist chinas wantu batinete nutrition wantu batinete orthopedics and all that any team in one blanket. So as a team yetu mna twachitari Mathare egente gitanga twaboliti enas twanyore toringi in charge ngiye kugara mukuru ka Gilgil Mathare Hospital. So nduri kugenda waki mepira yo ngo chitoro go semani naba nkibabwate we go like benchmarking nkibabwate nkibatubuyete na kibagendere damagendero na kiturashe the ideas. So again we also going to encourage them nabaro rosi team yenu because mbabete bakondoka sana na kimokoro si team ya football nenya gitari nini batekere tu ikanansi nabaro bunekere to baeresete. They told us they are coming back to Kisii. Nangocha tori for benchmarking, they told us mo asukire nini. Na ritu atete ku Mathare irieta riri achete. Ekere Mathare iri ya Nairobi yaga ichurira boruire, batirimbukia boruire gocha mahata. Ba offload bakegocha mahata. Na kiyankoro kuna Gilgil Mathare Hospital. But still babwata boruire obake na boruire baro bakene nento roche na bako ba manage na bako nyakorosi bintu byako gocha. We were so happy that we can still associate with that. And the rengo yendene etu abateti na marogoba machegeti Gilgil Stadium gochitoruwa kompira. So gabumna tokunya gutana ndo chingunya gwakira na bale nabasanyi babo timu y'abanyagitari ni marogoba gocho gwako umupira moche morore mumanye na kiere. So we even manage konyoro umunyagitari yoyomu agata wants to join our team, which we were so pleased with. So a team way waka tournament not only that it tote go chiake singinjo n'abantu banyagitari boka nkunyara turi community unabona ndemo ubu mane mbolina ki otake gocha KTR cyari umuntu mwa umutanga ni kwa keresi minimo Dr. Atemo singinjo no manyete bono kwandorire wetera CHIGOSORI na okay wetera CHIGOSORI kwandorire no twaro muruira ari naboko nka keresi minimo ki umuiri one narab umusani one narab. That's how most teams ikiga bagotoma abachezaji Gusii FC mbabwata abachezaji gari bako batena na kimuntu itomira babo nyange Shabana coach yabo babo gechi babo Pamzo bacha gari. There's one boy uchaga kolerwe maraye gari ubonete kwanda ko luki akorwe pia ya yeriru. So in that process kunyara toliko konya young players ko batena na ki ya ruali bumapema to chore mare wale ko ngocha kole mare na kie kubono enyagitari totete comek memorandum of understanding ne chitim Jones P china NHIF ugese chi insurance chine Jones chiche gari that na kana mchezaji ya umire tocha twa special consideration yakira mchezaji ya umire libaga kunya gusumbuka isika marioga mwerera gosugu gese nini o chesing nchonabwa te card insurance wewe free singichabete oirwa physiotherapy free singichabwate kadi yayo. So bamo check banya ko abaruira ari ntubwatantu bari specialist chia chinjeri chia players babashughulikia gari mchezaji atasikia vizuri, performance will be on high level. Ndake singane yura ndake goryo kubwatana nemetachiti muchinyenge nchibwate mero beryo kubwatana nagati yabo amune chinyagetali nebwenerete anya kubwate timu ende onse timu yekenyoro nyeo moyo babwatana ne dispensary range enyagetali range irinde banyora ndake first aid yabambuango kere emergency yakorekanire na kiro bulingoli wemibuganire rebana umurwaire gosoma usoro yararetwe chinse muchya bosongo anyoro bulingoli bwaime korende kubwatirana kwa bankororo tali kiro mogosoli anyare ko bakonyore injali tali mumaitinga imugwa kesi migochi na tali mumaitinga senko goruri tukelyo andaye kwanyora amagima yaba gosoli taraba pya korende esengane kwa neire imaite no maite kesa ndake mogosoli wetimu ya Gusii FC Adalbert Mugendi akosoli chinse mochiri andake chia Nairobi andake nanyarete na Kajiado FC akanyore injali andake yokogoro wikira boniga andake abire akuriye wese kegetambe mechango gochegese ngenjwe expense gachete
patria kore tuna gotatwara ndake insurance no kubata no kwagatie team amona ino no maite case kia Peter Nyona orenge bidco emechando ye jinja jubune tu ya beiroro iko no mechando roro ase CHIGOSORI chia Gusii timanya ino no maite chi team chaito njibu ati nivo na nyingi njibu ati structures timanya gose kwatemire korra gusine nyare kana ndake e subsidy etoke ye team chaito na bagosori bali wato kubwatira na totebene nyagetali bonore ya KTRH muteme ko bagati abali bakwana na richibu eseme chandilito bata CHIGOSORI. Yes, na ebi kesi byonse bya chire mpaka byakira mabokane and na harori rubuge sana muno mchezaji umuyo umire team te konyara komokonye tingo blame team manager, tingo blame team coach, captain, yese team officials yaya ngurana blame buri tangani ichibwe ko monyene mune player na kingo konye mchezaji egi akabiri mchezaji ulio mwenyene na kiago ikonye ntoi karansteri mona na babo mage kababo mbegera mune chairman ya health ngakiri ya covid yangu sumbu abantu karaba tebi karakora ki karatiganake urero bono bobe na inde karatigana magana y'emichezo acha watu wakae mbali mbali lakini ntoi gwananete kiyonye mage kana babo teba ntoi gwananete muna tigo mchezaji kiraswire team atara sign kende gyonse satanaza ucheze team bamulipira insurance in 500 shillings iwo mwako muhima it's 6000 etimu yenko abara abachezaji aba chi allowance chitimu chine komande chiriko ba chi allowance ese chitimu chine ngotomera kira abachezaji na watakiri bwibere muri penyomba hakika nayo ngo basorora barenge gwanja umchezaji mne wiko mwaka igabatana ki chi allowance into chitokwa gocha oyemo kichiri bisato olipero mchezaji insurance yemyake yemitinyi sita 23000 etara ikatirita udaine mutinyi udara chikwara na ida chari pechinde eje bono neme abachezaji aba babe safe well protected keregento omchezaji muno Real Batina abunige tokoboro onyore riya bwate insurance tangu sabunyonye shiringi mwiboli nyomba gali umonyina seise mbalinge gocha kunyakolera nantu bwati beso umwana ubunekire umwana onera to expected maro bacha toretere sukari nyomba esagura ububuta gwechingini sache ne chingini gesagure kiriye turiere nino na babwa rero mwetabo ibuli ngo tusabira bali batakubwa enerera yo mwibuli yo mugoko bono abayibuli na abarobo ngo tigabara abana abamono tigabira na ali asa abayibuli bono nakina batebi afya na sports njiri gotigana le muto kurara buyaga ali nyoro mato mwana ugongwa kirale Shabana oirenere ko miro kogoro muntu tayo kumukwanira afya yako ya kiakili itakuwa timamu utakuwa unasumbuka mwana ule kitanga na mukonya koleki mwana kunya kuisumbwa lakini onyo ndiye kadi ya insurance ya lengo lakini hata binya gitari to ya KTRH with our football team is now open a team yeito ndote tebono nere kuira na community kurusia abantu chinda korabichi compound a team yeito bori team ya CSR wono tuabangire ebinyoro muna togocha kosoka ntoko gete sana muna governor yeito Simbarati nati gete CSR chimune chichokulire ebinyoro ase chinda chire chimarege chichuire nkike ndate sene metalo togochi koigora geseniki we are going there ndote tko banyagitari bari tugwikaranse birogo tuganya bantotete na intugosoka ari community tore mechando ne riyero abarere mbaba ligino mocho matatere ne mo bali gina ino tubatena ki ayo botari borogi uno buruire chindechi obotari borogi uno buruire tuligere mechando yabonere igari tobasibi chindecho nyore ni nyomba turochere bube abanyagitari totete goikaransa tuchitikaranse nyonye ne nyagitari etamu tukaranse ne the current government tobatina chinda nchirasigite torera sari ntokumu ya chinda ntokomokonye nyombere tomosementelinse tumwakire kibuse igoro tomoroseri abasacheno atware afya onyere bono nabakoboka numbankuru nensafi ntobwente kogenda tororase chiumbu chiabere chinyinga abantu mareri yabere nyingi totena yaya ni gama kuria yakora bibu nonye tunabotokora bi onye tunabotokora bi mye to ye timu enene ki
chitimu ichichire league ati safe chitimu ichire league omchezaji bona iga na umie kenyenya onyore kenyenya even ogarita kunyara kurwari gese barore nini by the time even bago twakere simi ambulance yakomore tunotomoganyite kikereje ne team y'abanyagitari ari ntubate emergency team where is part of our KTRH football team. Kwancho mureri athos bigwana mange sana na amangana yobo ime sana nimete obanta uri muri yenda amabaga mudarekere timu yeme mumwato mabantu bamanya mange igoro yaya. Okay. Jaga sana ngo chikoli chikuli choka nje kole magana yechi ndago sana ngana program ende onze irenga mukorusime irenga mura chikorusime ego kikete kuli ali mono ekere coach ya chitarimba kwa tennis yomna we want a CSR match omupira ogodunda my friend Shabana na obara rusime aya omupira ogodunda ntogote barende na aya lakini rende ntogote beti barende tekari gocha ko baraisi kana ina wasori ya kiwanja niko evyo mbe bibere komerana kiwanja ni bono matento atwara coach njacha gatororaria ndo mu advice to matavireta abachezaji babo babwate insurance nabo koleta abachezaji babwate minor injuries barigereriwa ba physiotherapy ndo bwate abanyagitari specialist injury echo they'll take care of your players abachezaji aba after maybe a long training itself a tough game but akirenzo tokoroka massage which now with the insurances it can be done at KTRH oyu una rero fatigue nja munyara mono nini Monday it's a break there nabago cha physiotherapy gali mbaro chento bwate weightlifting ndo bwate a treadmill wewe mchezaji nabago cha bwate fatigue mono can take a day or 3 with a specialist mnakurika bo mubero ya fatigue yaira na ngora mchezaji again can perform tomorrow for free onyore insa insurance onyore for free onyore insurance taliko lipanyanya 20 na kick to ku insist chitimu chito gaki insurance is 500 a month waise gotema egento nango saba captain asi allowance ili mchezaji muna chechi basi insurance mate chitimu abateneri be chitimu so miria mangine kikero reto mogosori ase team una safety ye team nero te abakere team mogosori wanyolire injury tubuna chitimu litoko rana ke mwamo nengetire mwamutigire ya pastariri rieta ibange mapema kwe arika nikiboikerano te mogosori mutara so team yaito entuka toka nitikoru asori twale insurance cover onye kera kongwere konyora munachere mutebina kimochi kochirusikuru ase allowance chiriche chikosori ose training allowance erinde kwane ke timu bwate injury teje ira pastariri yeta esengencho muye bangete ke boikerano andake obungati ya obosembo ngonyara kobagi ngonyora korwaiga ase enseme yetu batiri bagare bero gusangana omobwata ni amane korwa ase team ya KTRH Football Club team ya korire buya sana korwa ase CHIGOSORI sorongo rwa Gusii na iskorongo rwa Gusii okwana ile Gilgil okwana ile Eldoret timetande nkayo Kisumu gati ya chinde na team Facebook wali bande ko Gracia SMS ndo chaiga Charles Luanga out bencheno mwalimu Charles Luanga ogato korwa chinse monchi yake nguso salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja selector Ezi korwa chinse monchi richiage sava kwa Rikendo niko ndani ya show Phyllis Nyakundi I'm watching live despite the weather is not friendly at all. Is it weather for 2, weather for 3? Kima iti weather kiyo kwa kolende andake SMA US seri relita dio tevi ko ronse amokie yo kolende kienge nchobe kachia phone chiao menteri oge TV yao otonyore ya maseyamo ase chinseme cho Phyllis Nyakundi. Yobeshai I'm watching the show live kurwa chinse mochirichia nyangoso mbiamono Cyrus Makori ndo chenga naligati ya vali paganda tugutubwatya kurwa chinse mo chirichia emetandao nimeta yonse pituko kwanera nimeta eno buna KTRH ino ne corporate body ne kiomberege kyobo koleri ndubate byombe binde binge byobo kodiskali ndubate nsemo yoburalia ndubate chinjinia ndubate abakori abange bali skali nimeta endoneso miriwetera emegane ino kando na kukonya abantu kando na kugosori ku market muri osenkoni muri ikiombe muvugate
kere mwachire semeri Eldoret mwatanganire kire muntu chitali naba takwebali taliino na uba urite gakombe kere mwenda gil wate bambache bache ko batalirali tibandake in terms of marketing bono na branding andake obuya bwe Chigosori echi ese kwon kiombe kende gyose buya bwa emborobi. Yes, isole niliga sana. KTRH bono bwisukuriye ni sports chitwale tricha KTRH football team obwate kwaya. Ya retire ya market rinya gitari mono. Bona igo umuntu naronka kirete simukuru wendo akombori na winambe mubwate team yenu ya football lakini nate tukomanye machine ya MRI ngokorere. Ngokora more CT scan no bono ekunoje ngogoka urocho nkomubona ankara more to gaikwaru CT namba na antena ya kera mwaringe kemu musani na are kera mwage to mupira kolete ki oirete namba wekomanye football to kuruka universal language na kyokororena nyonye mubwati eri mura kwane muna ngeri umupira gese nini nabakomnyoka gocheri komanya aminyokome kirani mu mupira so ya tokonyire muna to marketing yenya gitari sana Nyagitari has gone to a higher level now through our team. A team ya ito tuachire Kisumu, tuachire Eldoret, tuachire Gilgil. Our next plan ejito tete bono gocha kwanda nababunge tuganyite bairana after recession bairana bono bairana nini twabangire tugende friendly na abarabu police Bunge FC ose police Bunge FC okay bago tumigiti ya police so nto kwanete na bashimiwa baito kina kibagendi nini wakati once they receive win they'll give us the correct date what it tugande so nto tigete we still want to market ourselves to these members of parliament pamanyamuna na ki no these teams are there oise koligereria a team yetu njanyora invitation uchi Rwanda team ya KTRH football team kagara there is a Rwanda Memorial Hospital Army Memorial Hospital like that asiba to boli tina ki munyare gocha tukaboboli mutinki na January tukabatena ya te kunyarikana it needs a lot of preparation and everything and this thing jotogo soka iskoye country president mwaruchi na arakane temuna bantu mbara koreki but travel nini ntokunyara bono tiatura ya good time so that again tukaransene Nyagitari toroge sembanyara koreki we sponsor our team to move abroad lakini chinkwana nchiro chiro chigenderete which are very positive a team nere kuru Minnesota USA bakwirukana camp to Yoyo FC bago tuare tournament yao every July akere baruche tuacheze tournament ya LSK because most of the lawyers are their friends bakabori timu y'Nyagitari babori tuisiko batumira an invitation letter can they manage to come well you know that shows how the hospital has been known wide and far bono yabeire muna nyonye Nyagitari bonenga abo muntu akuri fa omuntu fomutana yaya inugenda aliye Nyagitari elia onyole mama etio ndeboli Nyagitari nge chairman nge captain ya football team ya KTRH because they know we are working in the facility so with that it's easy konyoro muntu aba bakoligererie TV gesaba tegerete tari rasima manye elieta gesenini gesatore namba ya nesi abawe kanya Nyagitari nyoro kwa mabuli timu nere ya football team ga narore TV gesengo igwe wako mupira ndangeli yango ndebwensi ndangeli yango mchezaji ndebwensi that is how we want ntubono tutitubwanchani bolia abantu bagwe Nyagitari masota nari kiraini kire kintambe bayikire torigo konwa nini inero tutite tutwara ubwamate ono branding yeito no korosi ubwamate ubuyano mwananchi ari mwananchi kirago cyari ogoka umwananchi bone gangende muna kenyenya ntu achite nyama yacho umupira tugaka nabari banyama yacho umupira tuga chiskuru mbwa bwate program ya NHF konyore tararusiwa bagakoreki twagakire chiskuru dorole wana bari mumbaga sumbukira koleta wana Nyagitari
Daktari ndo chogenderera iga ndo chanake irongeriria abantu twabwate guseba bwate bikoro bara babwate irongeri bibande kigoro ya KTRH mbinya gukea moro waiga mwende South Mogirango mwende Bumachoge tuchanta banaba yabali ndo chibanda mbali batocha twate bigwandake kurenda ayonsi pini maite namngana to kwamanya gutera asege karogie CHIGOSORI riet kula rero wate biri amange baka nonje timane ya mije na araba oboirake bigande ndi banga byamanye ko basabe game tindi kwa ya game ya ngora mwango sirake igo Raja orang bagai tahu tadi kerajaan sebes kuruci saya mau ciri cia Facebook, kuruci saya mau ciri cia metanda website www.ndizitv.net. Apalagi yang tahu tu bekera gue tera SMS dan kau kira incoba na butampe Facebook page nda Mas Steven Captain 001. Tujuh koran saya itu abu atanda kering kita punya kita hari ini CHIGOSORI berbalik mau buat aku cibusi aja. Sama tu kau anggo ya. Umutinyo gocho gatatu. Gwanda tore umutinyo gatatu wiki ya kabiri. Kogenda tuli kija 10 week ya mungu chitoro defendi ka complicated word so abun tubange tegocha ko timu nega ndreta mazoezi kabisa tubange tukogenda 10 week ainde etutigitenya gitari itu ebwe ekenya gitari ite kubwa Gusii general akomeza eneri ringo yitu enya gitari ite ebwe Gusii amese abantu tutegete n'intu abantu mali yokorwa n'abantu barura bakireze senkijabe kurwari wa maiso kitagito rero okurwari wa maiso bya kabisa ebirore byabekirugari okurwari bya kabisa upimirwe ibirore byabaye abanyagitari no bari batenino dutegete cyo umuntu okire 10 week mnabo negetoko burachi bakoraki akikobarwa bekere cyuma abanyagitari ki specialist Tokoro orthopedic surgeons nobody. So rero to improve chi standard mbake standard iribono ntogote muruire na oyo ntoko munyara bono muri 5 KNH akuna oyo ntoko munyara muri 5 MTRH akuna yabiri nyagitari bono itenenerete bono na into to work kirambi yamoni governor yabiri go to support everything we do yabiri very supportive ate biro nyora banyagitari mutigete kenche tigamba mukori gazi ente kenene umwana nchito bono na into tuarosirie timu yitu ya football kuira na twikero mu na inchi teto kuna na rigeti to gumse twensi to seke tuomane tuiranega tumana kiyaya ngitari itombuyere nicho ono ekitogo sabo amuntu muno Gusii is inyagitari yitu nere ready to serve anybody Gusii waito tigabachari no turi chinyagitari umunyagitari to umunene orosiri timu yae ere imara kabisa iganyete abaruire bache kirege tubashughulikiwe so togo basorra Gusii bache nyagitari itumbire Ema toma nchumuri ve kire kosana wethera CHIGOSORI echanda ke gatia ubuye boli bwanyo banyo liri bagalia ben lyo kwerera sobo ikirano bete maboli makinaro baada atikalite sabantu make igona kemba maboli na raboli shuguru ya FEB ya KTRH korende dare tabantenelia iga semero beribune yo wachero ne valino zero na emero beriende tumanya mange yore abo kolien semero korende semwe CHIGOSORI nda aba abwatani be CHIGOSORI togo agate igore emero beribune yo bagende tegotwara egento kia kwa kino nyendo cha iga Mary wa show shout aba Selfizo watching live from Sindano FC. The sports have really improved how the people perceive health. We can now interact with our target population. Patients can freely tell sick or start consultations from the field before they even get to the hospital. Oyo Mary Washosh, Waitabana Mia Mase Mia Monindo Chaiga, Cyrus Makori, I'm Cyrus Ochoi from KTRH. I play jersey number 7 Mgongoni. Happy to watch my able captain live. And I can also do Cyrus. Yawano ngite KTRH. Inchenayo oyo muito. Uikabe isiko. Ngaite era nyare kwa naye. And I korende Cyrus mbia mono ni nkora letu kulia gosori. Gladys kwamba anasema kwamba Inchenon Sarigo
korwa chinsemo chirichia Bogusero Ward. Mary Washos anaongeza na kusema kwamba integration of sports into health has been placed. Asante. Douglas Osora otebencheme kedebuna Mopao 01 kurwa nsemo ya KTRHFC niko ndani ene goalkeeper ya ino gati ya badi bagane tuvati wetera chinsemo chirichia mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net na uko yukikana na nsemo ya Facebook page ya ne wetera Ndemo Steven Captain 001 yene nkwani ngiya tumento yandire mpaka wangonde sentu yebiro tukwanda mutima komugo tukorane nsemo ya kabere ngotebya mange igorari chigosori kigende teri tukolia rero tukolia nkesoro ngorwa Gusii soboime na daktari aiga na tebyo umanyubwa yebwa bene atali maoni aketere chikwenda maoni ya abene igore chigosori chaito aiga sorongorwa Gusii mutima komokaigo ngora na tore. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Umugusii bon no eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asuru segerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwoko bwatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo elikwe nyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange nabuko banyora imiyo mu cyokisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi eyo yakarukiru Falcon Station wigo nabuko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Amaryogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria korwa bowenia wetrasa maryoga yo korwa se chinse chesko ngorwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo murekera yarora mejando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itono bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch
switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance wya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement. Onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube kisockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Esukuru yokwegeli oburundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asebirengo ao by'oburundi bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 echuchire PSV oburundi bw'ekimatatu cha 14 seater, D2 PSV oburundi bw'ekibus, CE heavy trucks, F PWD chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive. Obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics, basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi ao ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia
Kisii asa magacha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity. Nyamira asa magacha Timi Building ange na jua kali asepare kogenda Yanchure. Keroka asa magacha Cooperative Bank egoroba Entangani. Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani. Suneka amagacho a Dennis Adwea ase esteji yechigari cha Migori. Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani. Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako. Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo chio kijauri. Erio kwerikia ni goga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card. Ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chio kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omuti mukoni gorenge moke iganda ke iganya mbono kupata na itu inche una batambe nchende ma Steven Captain 001 CHIGOSORI aiga Ndizi TV twacha ite kuruchin sai kominenusu torenere Dr. Donald Ratemo omanyagitari korese nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital utendreta mngane CHIGOSORI menyagitari eyu mona mono wetera se etimien koyo ya Kisii Teaching and Referral Hospital Football Club babuira CHIGOSORI chaba nyagitari chensengi mamwakoyo badengete go defend usiko bwase ntundende ndorre nandimbanyale guse ebarale kerasi ime usibwe ntunde ko bwati moyo marale kerasi ime Tuibangite. Okay. Tuibangite ni chitimu chirinse nchibangite. Lakini timu yane ninyesigete ninyegenete na ndentole tayari. Ndentole tayari to give them a good competition. Tole tayari kumukereri litari mu Gusii igoro ntote tuchikorete nyagitari yetonse akitiarechi. So timu yane negendeta mazoezi and on a very serious note part of ya mazoezi ya yune tuagenda Gilgil January for preparation ye team yeto tuagwete mepira tuachieto tukabumutangani na Gilgil team ya Lenko Hillstop tukabawa 3-1 then tukabwa mupira ndo ukabere na Gilgil Legends na wale tukabawa 4-1 so team yane ni ready. Okay. Nashukuru sana our CEO Dr. Imeke, the environment is giving us. Nashukuru principal ya KMTC na to officially na kuigetia gateba we can still collaborate because those students also wa KMTC bande babonko basomitore bande babona obali nyagitari yeto ono bange ndugu zetu na madada zetu. Mbia mono sana andaki kanjira na story ya andaki amane chosori kuruchinse mochinde au toko murikerase CHIGOSORI ya rugby team ya Kisii RFC egenda teutangana se league ya Nationwide Rugby League na leroiga mbapo atekimeno kiabene barenga CHIGOSORI amone team ya Jaramogi Oginga Odinga tara kwa machibe CHIGOSORI ayu tetuwanda kebrenga livabugate bosibe kimene kukiarero kia league ya rugby. Mimi naitwa Samson Mopesa. Mimi ndo the captain Kisii Rugby. Nimekuwa the captain this season and hiyo imekuwa very good opportunity for me as a person. This season tumekuwa na very good performance. We are number 1 at the table. Na coming this Saturday on 10th February tutakuwa na game against Just Cardinal Otunga Ukondo venue. We have been preparing for this game for 2 weeks now. Since our last game against Rongo, which we won. We're playing National League, so we are almost heading to the playoffs. Mimi niko very excited for my team because they are very hard working. Every day tunapatana hapa Kisii University playing ground, tuna train na niko very excited. I'm Frank Mlesi, Vice Captain Kisii Rugby.
It's been a good season. We've had many wins despite the lack of equipment and difficult training conditions. As you can see, we don't really have a good field to train, and we don't currently have a home ground since our field at Gusii Stadium is under renovation, and so we have to travel quite a distance to get. Kolana nama chipung konyora kurwase kosore nege timu ya Jaramogi Oginga Odinga tikira nita sege tikirgia kano lotunga kwa na kibono nigo kosori ya yuanda ke timu ya Kisii RFC timu ya rugby ya robo buibwa bene bokoro kwa ewokova samarengite CHIGOSORI na bagandrete kotangana ase elige ya nationwide rugby league kono chinga kieche juto kotira bese kano lotunga musojo etkolia lero nigo CHIGOSORI chia bene chia tournament ya kano lotunga musojo chia cha kire bene weta ntiskuru emerongevere cheri chanya tiri bari bene ryo kwerekya se CHIGOSORI echo na awonsipi no korwaniranda ke korraba imokire igora se CHIGOSORI echo se kigetambe chitara korekana korende tetuyugwa mangigoro ya kano lotunga musojo tournament open una omwarimu omonene principal Albert Ombiro agoteba aseri etangoro ku Albert Ombiro principal Kanotunga High School Musojo na abe no moko monene asoko bakaribisha mwezi asa tournament kari tukoria mambi tukoria Saturday yare ndio mutuka mangeta na kolega etana gukora twatebe ngo mwaka uyo kolega asi twabakaribishire mwezi ase michezo ya basketball, michezo ya handball, football, rugby mwezi pimwa akaribishire ase omochi gweskuro Kanotunga High School ochake tournament yeye no koriye enjera yo kwemuki standard ya sports ase region yeye Kanotunga yamenye kurukale asokosokia abana bayabe michezo asijinse awo tari Kanotunga yose usiengi mone region yeye so roko bakaribisha nga mwezi litukolia mambia ebitambigo ire toje toranga abana baitu ngai baikire ekera to barosi talent anto bamanye bandi bamanyiru tikla projikara abantu bara bakori talent egere baranga na kitoka tu ane tu sport yitu chimokego asamalia tangoro kupena tratemo ndieki nje na rukoro visio mwesimi wanto likibagende so rende na support ke se konyarekana na chato me representation ya koro visi to chatarorenga emeroberie yonsi yekeranira samalia tangoro kwa George Nyakundi bamaete na sa George se sports nine no mogoko oso mwarimu ito chief principal atwanjire ribagari host sports iga mwaso soccer giants tournament sensemo ya enkoyo ye twaranye bekire Kisumu for the last 10 years and this year na ritanga ni egocha selira ba ya Gusii kongwa kero mwarimu monne biamono sana neji coach neji trainer asogo twanjira gojaga namba ibere igongwa kera omwesimiwe itoga olibu anjete sport mono ngo motebina as much as cardinal number 1 is academic etutagete ebe the home of sport avongati abarigani va Kanotunga open tournament Mr. Ratemo nimaite eskuri ya Kanotunga musojo ne skuru maite potential yebwate omwako weta ngwabete gati abali bare kwanyaseme monese nkoyo kuikabakaba sub county champion sense meleze CHIGOSORI cyante ko bachikogosori gu timanyanda ke krekora Cardinal na barabu batebire ntosi ke risiko Kisii school ya beka esenga entunde tangani Kisii school tournament sechu wiki bere isato twatode Kanotunga musojo ngencho ye tournament ye nereria ndakese amana ebiye gwasabana bake tournament chichi school ngokonya chiri school sana esengi nchuga iga being an open tournament na ngokonya ri club nyaka kuya chiri kuchesa CHIGOSORI echi which means it hardens yaro si abana bali ako ngabana bali abandi babo mbali barabo barakinikere bakara bamo baguchesa iga boche bari ubwo buri bwera so ichingo konya chiri abanafunzi ndi nyonye sports chinyene komeki chire community chi school chianchana ngejo nkonyora bali bamanyanire turuwe mipire turuchi congress so mipire ye muna amanyite kiagera ne coaching na coaching nyonye Kisii High School astia mipire ngo konyere nyonya abana osoma because it refreshes their brains and mind because of the exercises so chiskuru gutwara chiro bwama tobia linja bamwe yene national school ntokwazo shiti na ora ugese ne school ensinini tego chesa national school yaya yake obuna buwanje bw'imichezo
Maitanda ke to ntego sanga igoro ya yuma koita ese chosoli chichi skuru ntoro chanda ke cardinal ke utana kuruchinse mechi korenda na kense moye county vinto bibare tibu ya tokorese nsemo ya regionals andake ntoro chanda ke skuru ya omwari ka semeria chi finalist and Joseph Javikina okongusana nebina bikerera tukaire timu ya bete namba ya gatatu iya renge ndonyo boys kogenda sensemo ya regional twachi twako libya chitimu cha wete chinguru evitina kungusana gutabanga chitimu buya chika chisekera chance pisiko timanya mwako ya inkiro chekera akorwe ndata ke football tubeke statement ya se regional ya mwako yo amagosa manene akurwa se chiskuru chinyane matete gochesi abana batari be school sengecho bale kuru ebinyoro esabana mwa warusiri kuru bogera twarenge gosorra bari tiga chiskuru chiawo jijingangani abana ntubwate chitalent chinyinge gaiga egento narenge gosaba mono ne chiskuru onyore kunyarekana through a cabinet secretary or through a ministry of education chiteme gotwara a budget in terms of scholarship or support a talent ito. I know abana na bangi bakore standard ito boneka babwate talent bakore babwata magisi amaya lakini umwana yule na kogende school nyonye sports development itayo twitere talent yo so togo sabenyo ri ministry yo kunya esonyo ri chief principal chikonyara at least watu wale scholarship in sports. That's where we can develop a talent onyore bwatu umwana uri standard 4 kuri uyu mwana nagwa ko mupira umwana uri arigerere ubuya anyore secondary ngiya como support academically como support in sports umwana uri nabacho kuchikabo umunyagitari endabo mchezaji umya ekerabe Embe ngokobwateria ndake igorech final echo chia CHIGOSORI chia kano lutunga masocho tournament yo era ireli tukuriankyo igo bali oro ensemo ya Gusii ikensemo ya kano lutunga masocho ebitambyo ire nonyese bali bakuru kuruchinse mu chaisiko oso abutorra ndake chi final chia CHIGOSORI awo imya kano lutunga masocho litukuriankyo na kichira abe na bali motaike genda gotengera Ndizi TV monyora machibu igoro ya CHIGOSORI echo kuri metebiro bya nyade kwa bigusuka mono sana na ndake insechiteka totense ikomi chioka ankyo tupate gosori katia timu ya Shabana FC mbabe bakonyegenia timu ya Tusker FC kuna ndaka utarasanga igoro ya ekosori ya yuna obogosori bwa Shabana se entunde ya entangani SFKF Premier League magaye miaka 15 nevere nanya lete bigari abene to gusanga no muri kyo monene we club kya Mayaka FC ekosori ya League ya Nyanza Regional League gusanga igoro ya Shabana mona egosori ya ankyo Samari dangor kudeni sayusa inje head coach ya Mayaka FC wiki ili ya tantu abade timu ekorokunga Orabu Sounders lakini bona tianya arwikaga igotwa iwe wokofa ya 2 goals madaba nji timu jingenji bato bole muri chwo kogenda isiko wake mepira igobona gotwa nyaro bubwe chigo libere nechi point 3 asenga ncho mwako buno chaka twabere to perform very well bona ndo bwato mupira chuma mosi asege tikyage tari kwa karenya kenemo kerega gochi ari masosa miruka moino so you asa masoezi ntwe bange tunorigeri maya abachisaji go baichire tore well motivated tore kwe banga mupira tunyara ko batokobwa kagere position tole na botore ikiliko ba promoted to division 2 so igobono igotokurwani mono ende tunyara ko nyara chi point echu getari igotobwade chi point 14 20 igotore nambe yamo lakini bono go tobwete chigori igobone ringa toizo kwa Samale dangoro kuolta omwenga secretary Mayaka FC ase Shabana samokot no miyo lenge lakini karawale ta pamso tamira sa konyara orusire timu first game abuete second game akalus third game orure draw ane tupata matumaini na era uchimotu tuma da uchimotu gaiga game ya Tusker kwango ngoto ale wini ito tokolije ne ko juba experience ane tuma tega sia korata limbe nengia Shabana mbasa nite bachesaji abayimba droba bachesaji bakamenda bachesaji bande so egento kyo kabara kora se kwende abono oko train amo ko buna ba train amo ko bata na baramba kora anendo ne na hope na barabwe Shabana ne timu ya ito ya Gusii ande to abere to chesa na ndo na baraba go tomenta go to abal experience so maso ese abo tali mabe
asiboni kama okubwata na magoro Shabana nguru irrigation ingwikere not of 5 gai gose na kebre bengeri ya tabana kana watu kwa semeri na Shabana nenya leko bagi kurua siri eskevosyo korende ibena no byagandire gusuka ebigende tawo kya biri bitigarete erinde digina leko bagi koere wikira boni gase kigetambi gientunde Shabana bere relegation zone asege kigetambi ankyo na baba bwate kimano na umuntu nyodobo nyankonko bwango iga Tusker FC osori yankyo na kyonyeroje osori yankyo Shabana nkobwa bali munambwa tokuyena coach yo wabwate Samuel Molo Pamzu no coach akona uzoefu ne coach umanyite ne coach obere coach ya Tusker so Shabana ntongo sorora mashabiki yetu wabe patient na wao kidogo, results are coming in. So nimbo to obwege nyo bonene team game ya Mambi Shabana FC kobwire Tusker akuno kwege nanda kya gwate buna bubwimbo toke kurenda machibu ande alero niroche Posta Rangers bari kugosoria mune team ya Police FC na kando na Posta Rangers konyore kadi mbalichira ikachintangani banya bali bagari ya beni diogo tineni Police FC ko baikore CHIGOSORI era makari yogo tabekana egosori nenda gwateka team ya Bandari FC yare kugosoria mune team ya Nairobi City Stars yenye robu ibwe kule masivo sa inyora buna ase wiki yaeta Nairobi City Stars ya teneni guda Shabana ase bagenda makali yogo tabekana kolende weekend ye Nairobi City Stars iranire chinchera chobo bui Gor Mahia na Ulinzi Stars nego yanda ke team ya Gor Mahia FC yanara gotuguta point ibere magayo kwenda makali yogo tabekana muna Ulinzi Stars ase egosori ekibeno kyalero kya FKF Premier League kirabono Gor Mahia FC batanga ine point ya 44 Nairobi City Stars perande namba ya kabere nechi point ya 30 na isano na ibere Posta Rangers maiga yo kwenda makaliri tukolero va chire namba ya 3 nechi point ya 30 na isano ne mwe namba ya 4 Police FC CHIGOSORI 20 ne ye moch point ya 34 Tusker FC ra CHIGOSORI na Shabana ankyo nigere namba ya 5 na limo yosoro CHIGOSORI 20 gatora point ya 30 ne yemo kuri tukoli angyanda ke baise kunyora ribagali ya bere ryo kunyora obubwi basoya point ya 34 nigo baragenda igoro ye timu ya Bandari FC guswa namba ya 5 Shabana FC wikirabono CHIGOSORI 20 kasi CHIGOSORI ya chini go Shabana wata point 10 na isano na isatu 18 points magaye CHIGOSORI 20 ritukoli yankyo vaise ko bwa CHIGOSORI yankyo eba koru point 18 vaso point 21 point 21 vaise ko bwa CHIGOSORI yecho na Moroni Youth Kariobangi Sharks mbanyara ko abakobwa CHIGOSORI cyabo nigo Shabana nyare ko bakiegotira mbaka goswera namba ya 15 baranyare ko babarure